Pamiarsa, mungguh ring triwulan kedua warsa 2021, ekonomi Bali sampun ngawit nglimbak becik, inggih punika kantos 2,83% YoY. Punika taler ring kahanan kredit Bali mawit tumbuh 2,49% YoY. Regional 8 Bali Nusra Giri Tribroto maosang kantos Juli warsa 2021, kredit perbankan ring Bali inggihan Bank Umum miwah BPR kantos 94,50 triliun, antuk panglimbakan 2,49% YoY. Tetiga pinih ageng penyaluran kredit ring Bali inggih punika rauh saking sektor konsumtif antuk share 36,77%, sektor perdagangan besar dan eceran antuk share 29,21%, miwah sektor penyediaan akomodasi makan dan minum antuk share 11,50%. Penyaluran KUR ring Bali kantos 4,15 triliun, sampun mungguh ring 57,44% saking anceng ring panguntat warsa inggih punika 7,425 triliun rupiah. Penyaluran KUR ring Bali akéhan mamargi ring sektor perdagangan besar dan eceran, antuk share 40,72%, pertanian antuk share 17,26%, sektor industri pengolahan antuk share 15,69%, miwah sektor penyediaan akomodasi makan dan minum antuk share 9,68%. Yadiastun penyaluran kredit sampun ngawit nglimbak, sakéwanten rasio NPL gross perbankan Bali kantun ring sor threshold, inggih punika 3,06%, kawewehin antuk kawéntenan restrukturisasi kredit saking OJK. Cita Maya, Bali Post, nguningayang.